Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November ha pa 19 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 8 te leh 10. Jeˬ a ciˉ kaꞈ taˇ pfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te, chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ, shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a shiˉ lai tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te. Hk'e te leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ lehˬ chaw yaˇ awˬ pon yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Ohio State le ပြည်နယ် awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ 91 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve a pi ma teˇ g'aˇ chi saiˍ hk'aw lo shu mawˇ hk'awˇ ve pa taw, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo gaˬ-e ve. Suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo gaˬ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi na nyi piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw a pi-oˬ, nawˬ shu mawˇ hk'awˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. A pi chi k'oˆ ve, Ngaˬ geh lo ngaˬ ve awˬ hpawˇ George tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ 80 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, ngaˬ 91 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, ngaˬ huiˉ nehˬ huiˉ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ 65 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, chaw mawˇ hpehꞈ pa taw chaw mawˇ ve hpu ceh caˇ leh yehˇ leh chehˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ hpawˇ George geh lo nyi ma shiˍ awˬ caˆ i ve pa taw, hk'aˬ hk'e naˬ k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh suh ngaw suh ngaw k'ai ve. Chi pa taw yawˇ ve naˆ tsuhˇ chi awˬ hk'aw leh oˇ saiˍ hk'aw g'a ca vuiˬ-e ve. Saiˍ hk'aw lo ca vuiˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ประกัน tehꞈ k'oˆ, Htaiˇ chaw k'o ประกัน tehꞈ k'oˆ ve aˬ maˆ hkanˍ hpu keu-a ve, supplemental insurance keu-a ve awˬ yanˇ k'o, 50 baꞈ-e teˇ g'aˇ piˇ ve. Oˇ ve awˬ ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ leh keu maˇ g'a ve pa taw, 990 k'oˆ laˇ leh vuiˬ maˇ g'a leh k'awꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ shehˆ nyi gaˬ leh ngaˬ ve lawˇ pfuhˍ George chi maˇ hpehꞈ-o suh la yoˬ. Ha k'aˉ jaˇ chehˇ maˇ g'a-o ve pa taw, ngaˬ k'ai leh oˇ ve htaꞈ, naˆ tsuhˇ htaꞈ hk'awˇ yuˬ-e laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ hpawˇ George maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ pon yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ biˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Eˇ, a pi ve laꞈ sheh hk'aw lo laꞈ kawꞈ keu-a ve kaꞈ hpehˇ piˇ, yawˇ htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ leh yawˇ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te piˇ k'oˆ leh, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi suhˉ jehˬ chi hk'e te jehˬ cheˆ sheˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Ngaˬ hui teh ve awˬ liˇ ce k'ai ve, ngaˬ hui teh ve awˬ liˇ maˇ biˇ ve, ngaˬ hui awˬ liˇ teh ve chi chaw yaˇ awˬ pon maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ liˇ ce ve, awˬ liˇ hpiˆ ve, awˬ liˇ yaꞈ-e ve chi pa taw leh, aˬ poˍ a pi chi htaꞈ loˍ ve hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ te piˇ k'oˆ leh suhˉ jehˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw teh ve awˬ liˇ insurance tehꞈ k'oˆ ve ประกัน, Htaiˇ hkawˇ chaw k'o ประกัน k'oˆ ve law le. Insurance keu ve, aˬ maˇ hkanˍ keu ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Kaˇ awˬ pon yehˬ aˬ miˍ toꞈ a laˇ k'o, yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ, kaˇ hteꞈ a leh luˬ a laˇ k'o, kaˇ k'awꞈ gu laˇ tuˬ ve, chaw yaˇ ve naˬ gu tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ pon keu ve k'o hk'a biˇ cawˬ ve naˉ, laiˉ ceuˬ keu ve. Iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve, mvuhˇ haw meuˇ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve, aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve, miˬ hiˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve, laiˉ ceuˬ ve chi ve htaꞈ hpu keu a leh haꞈ shaˉ la ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw keu a htehˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ loˍ jaˇ-oˬ ve, haꞈ jaˇ-oˬ ve, suh laˇ ngawˇ ngawˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ maˇ pa g'a k'o, awˬ liˇ oˇ ve chaw ce k'ai ve yoˬ tehꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teh-a ve awˬ liˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ cawˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˉ laˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te taˍ laˇ ve lehˬ, zuhˇ-ehˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ ve, uiˍ la ve, daꞈ la ve, shu k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve, shu venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve chaw tehꞈ shu k'oˆ tuˬ ve, shu kawˆ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ lawn k'o, chaw liˇ uiˍ htaˇ chaw uiˍ la ve, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ awˬ liˇ maˇ ca, awˬ liˇ maˇ cawˬ, awˬ liˇ maˇ teh, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ te, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ pehˉ, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ nehˉ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te ve chaw teˇ ceuˬ k'o chaw uiˍ la maˇ g'a. Chaw uiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ liˇ htaꞈ uiˍ ve. Chi pa taw chaw yaˇ uiˍ la daꞈ la tcuh gaˇ k'o, yeˬ la tcuh gaˇ k'o, daꞈ ve awˬ liˇ g'a cawˬ ve. Awˬ liˇ oˇ ve chi chaw yaˇ htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ liˇ g'a hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh laˇ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ tawˍ a laˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo zuhˉ lehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui chi awˬ liˇ awˬ hawˉ lo ceh k'awꞈ ce k'ai ve, chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ liˇ lehˬ chaw yaˇ awˬ pon yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, awˬ liˇ teh ve chi chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ loˍ ve htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'awꞈ lawˉ peu teˇ maˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve chi htaꞈ venˇbaˆ tehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ liˇ g'a teh piˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ka naˉ, Roˉmaꞈ 3:20 awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chaw daꞈ la tuˬ te ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ te k'o, chi ve htaꞈ heuˆ e leh venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te ve ceˇ. Chi haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ liˇ maˇ teh a htaˇ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te kaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ maˇ shiˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ ve awˬ liˇ teh laˇ htaˇ, chi te a k'o chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ laˇ le k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo, hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ oˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o maˇ caˇ k'o, awˬ hk'aw lo Eˍdenˍ hko hk'aw lo co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve, caˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hpiˇ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo tawˆ e tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ca caˇ ve pa taw, hpiˇ e ve, hpiˇ e ve yaꞈ e ve pa taw, Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'a tawˆ e ve. Chi pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ liˇ teh laˇ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ chi hk'e te teh ve mehˍ. Maˇ g'a te yaꞈ, te yaꞈ k'o awˬ liˇ heuˆ e ve mehˍ. Hk'aˆ hk'aw awˬ liˇ chi hk'e teh ve mehˍ. Maˇ g'a te yaꞈ, te yaꞈ k'o awˬ liˇ chi heuˆ ve, awˬ liˇ k'oˆ ve chaw chaw yaˇ daꞈ tuˬ teh laˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˍ laˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ liˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 17, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'a yawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh piˇ ve yoˬ. Te leh ve, te biˇ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ taˇ te k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ maˇ te leh, daꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh Awˬ ha hpu chi te biˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaˇ miˇ chi htaꞈ suhˉ jehˬ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ liˇ chi htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ maˇ te, chaw yaˇ htaꞈ gu daꞈ tuˬ hpehꞈ ve, awˬ liˇ chi awˬ gu daꞈ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu haˉ pui baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw mawˇ lonˉ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ k'oˆ g'a le, maˇ shawˍ g'a, a maˇ yonˍ g'a, a shu yawˇ hk'aw ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ taˉ leh tawˆ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ leh htawnˍ hk'aw lo keu piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ gu daꞈ piˇ ve. Nawˬ chi hk'e te yaꞈ ve teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te yaꞈ tuˬ nyi ma gu k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui htawnˍ k'awꞈ loꞈ e ve kaꞈ cawˬ ve le. G'uiˬsha bon pa taw chi teˇ pawˆ ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ htaiˇ miˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ chawˇ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ kuiˬ k'o, yawˇ htawnˍ hk'aw k'ai leh bon maˍ ve ceˇ. 18 pawˆ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw loꞈ e ve kaꞈ cawˬ law tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Htawnˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, maˇ daꞈ ve htaꞈ gu daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aw leh tawˆ a loꞈ a tawˆ a loꞈ a laiˉ pawˆ te chehˇ ve cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ tehꞈ k'o hk'aw leh, htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve chaw, yawˇ awˬ liˇ chi htaꞈ te yaꞈ ve pa taw daꞈ la piˇ k'oˆ leh gu piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ liˇ k'oˆ ve chaw ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ gu piˇ ve g'a hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ liˇ teh ve tiˇ pehˍ ve, dawˆ pehˍ ve, daˆ hehˆ pehˍ ve, k'awꞈ peˍ nyiˉ pehˍ ve, te ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ ve pa taw, chaw aꞈ suh tuˬ te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ-oˬ kaꞈ, yawˇ ve awˬ liˇ chi htaꞈ k'awꞈ gu piˇ tuˬ htawnˍ hk'aw keu piˇ leh k'awꞈ gu daꞈ tcuh leh, chaw daꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve chaw G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ aꞈ maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chaw aꞈ suhˉ maˇ jehˬ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ teh leh, awˬ liˇ teh leh oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu daꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ awˬ pon teh ve pa taw, chaw yaˇ htaꞈ gu daꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ liˇ lehˬ chaw yaˇ awˬ pon yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve yuˬ coˬ-a ve, te biˇ-a ve awˬ liˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 te leh 10 yaꞈ shi k'o k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ biˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, shu ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, maˇ heˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ chaw, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo biˇ ve ceˇ, teˇ biˇ ve naˉ. Oˇ kaˇ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi, awˬ liˇ aꞈ chi maˇ te yaꞈ-oˬ, biˇ-oˬ ve hpehꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, awˬ liˇ teh ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ liˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ te yaꞈ-oˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh taˍ ve chi teˇ hpaˍ chaw biˇ la ve, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ biˇ la le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw biˇ la ve. Haꞈ ve maˇ cawˬ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ, haꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh chaw htaꞈ kaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ k'awꞈ te chehˇ k'o, chi ve awˬ hk'aw leh awˬ hk'aˇ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve chi ve awˬ le, shu awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh taˍ ve htaꞈ te biˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ liˇ lehˬ chaw yaˇ awˬ pon yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a na yaꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ taˇ teh k'oˆ ve mehˆ, awˬ liˇ g'a teh ve, teh leh te yaꞈ k'o, te hpiˇ k'o, yawˇ hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve hk'e danˍ piˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ chehˇ ve, maˇ k'awꞈ te piˇ, k'awꞈ daꞈ la piˇ k'oˆ leh te piˇ chehˇ ve, teh ve awˬ liˇ chi htaꞈ pa taw leh yawˇ toꞈ hkanˍ piˇ suh piˇ k'oˆ leh, oˇ ve tcuhˉ kuiˬ ca k'awꞈ tawˆ e k'o, awˬ liˇ chi maˇ cawˇ ve. Chi pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, supplement assurance chi ve maˇ keu g'a k'o, le, naˆ tsuhˇ vuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve company chi hpu maˇ keu piˇ leh, naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ leh suh k'o, chi awˬ teh ve awˬ liˇ maˇ cawˇ tehꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi suhˉ jehˬ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ liˇ teh ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ htaꞈ ga tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ gu daꞈ tuˬ, chaw yaˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ liˇ htaꞈ maˇ te yaꞈ ve awˬ hk'oˆ, te yaꞈ k'o kaꞈ k'awꞈ gu leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, a nyi haˉ teˇ haˉ k'aꞈ gawˬ lehˬ suhˍ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Teh taˍ ve maˇ g'a te cawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a te yaꞈ taˍ ve ca cawˬ k'o g'a te yaꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw g'a hkanˍ ve danˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ gu te ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon, nyi ma awˬ pon, co ha awˬ pon, hk'a te ve hk'a peu-eˬ venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon g'aw nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ-oˆ. dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, yawˇ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a leh, ha lehˬ ha k'a teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬ